Selamat malam deh, perkenalkan saya perawat Ambar, saya yang bertugas pada malam hari ini di bangsal anak dari jam 2 siang sampai jam 9 malam nanti. Iya kak. Baik, permisi deh, saya izin cek namanya ya. Mau sebut nama lengkap Adi? Muhammad Wahdi Nur Rahman. Tempat tanggal lahir? Tanggal lahir Kabubak. Iya deh. 7 Juli. Jadi begini, saya di sini untuk melakukan tindakan membantu Adi untuk batuk efektif supaya bisa mengeluarkan dahak. Apakah Adi bersedia? Bersedia. Adi, tolong bangun dulu. Apakah sudah nyaman dengan posisi ini atau mau bersandar saja? Baik Adi, saya akan membantu Adi untuk kasih keluar dahak. Jadi ikuti instruksi dari saya ya. Dan nanti saya minta tolong tarik nafas yang dalam, tahan tidak lama, habis itu keluarkan batuk. Oke Adi? Ya. Nafas dalam-dalam Adi. Batuk. Sudah. Baik, tadi kami sudah mengambil sekutum Adi, selanjutnya akan kita periksa kalian. Jadi bisa Adi mau duduk lagi atau tidur kembali kayak tadi? Tidur kembali. Maju sedikit tadi. Baik adik, setelah kamu melakukan tindakan, apa yang adik rasakan? Agak baik kan? Baik adik ya, kalau begitu sekutum yang sudah kami ambil akan kami bawa ke lab untuk diuji selanjutnya tentang adik ini sakit apa. Begitu saya kembali ke ruang perawat. Kalau ada yang adik butuhkan bisa minta tolong pihak keluarga untuk panggil saya di ruang perawat, atau bisa juga dengan menekan tombol di sebelah tempat tidur. Permisi Adi, selamat malam.